Very long time ago, I was not in Nigeria. I'm not. You mean say you don travel out? I don travel. For Africa, abi? I don travel out. Na UK I been dey before. UK? I never marry for Nigeria, but I don marry for UK before. Okay, don marry for UK before. I don marry. But you never marry for Nigeria. I never marry for UK. I meet. Na white. Na whitey, na whitey. But based on say I no give her wetin she want on time, she come go file case for court say me I dey beat am, I dey do am anyhow. When I dey UK, I dey always send money say make dem me build house, make dem open business wey be say I sabi. The person wey you give that money, how that person be to you? The person na like my close friend before I comot for Nigeria. My mama sef na one leg for heaven, one leg for earth, she dey like this. Na why I talk say make I come dey do this one, come dey survive. Guys, there's one particular guy I want to show you guys today. I don dey pass here now more than 1 month, because I don dey pass this location now more than 1 month. Let me video this guy. I want to call the guy. Hello, how are you? Please come, come, come. You can come, no, come, come. No. The guy now don dey work for this place more than 1 month. Like this. Yeah, you dey alright. I dey okay, abi? Yeah. How you dey now? How may I help you, sir? You no remember my face, but I used to give you money here. If I put on muff. Yes, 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 sir, yes, sir. I used to give you money. You no remember me? I remember you, sir. Come closer, abeg. I'm a social media person, you understand? Okay, sir. That's why I'm making video for you. I want to make a video for you if you don't mind. Okay, I don't mind. I fit come down, abi? Make we talk, abi? Ah, this place no good, sir. E no good. You fit move, go. Make we move go front. Omo, see that, see motor, see motor dey suffer for here o. So na so we dey suffer am. Even my motor na because say my motor tall. I fit follow you talk, abi? Yeah, you follow me talk. You fit. Yeah, well done, oga. Yeah, I wan make a video for the guy. Yeah, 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 yeah. You fit park where you like this. I fit park for that place, abi? You fit park, come. Yeah, yeah. This is where we are passing every day. But I used to see this guy every day by day. Na so this guy dey work for here, dey get money. Na there he dey get him own money o, daily bread. This is where some people are making their daily bread for this, because this here na village. This place na village. Wetin be your name, boss? My name na Kunle, sir. Kunle, abi? Yes, sir. Kunle, no worry. Let me off this car. Let me off this car. Okay. So we can talk better, eh? Cameraman, come down, let's go. I don't mind. I will come down. I will match the water too. Eh? We are the same thing. Wetin be your name first? My name na Kunle, sir. Kunle, abi? Yes, sir. So this place where you dey work, Yes, sir. like how much you dey get in a day? At times, I fit make 5,000. For here? If I see better helper. Are you sure? Say they go give me better money. But you know how much I dey give you? Normally, I no dey wear this my costume dey pass here. Yeah. I dey wear mufti, normal, normal. Yes, sir. So you are making more, up to 5,000 naira here in a day. At times, at times. Which work you dey do? Which handwork you get? I be barber. Barber. I be fashion designer. Fashion designer. You dey barb hair and you dey sew cloth as well. Cloth too. Omo, no be. Wetin be your name once again? My name na Kunle. Kunle, no, no. You really try. So why you no come go to that your work wey be say na here you dey always, because I don dey see you now more than 1 month. Yeah. Wey you don dey work for here every day by day. If rain come, if we come comot for rain season, wetin you go come dey chop? Ah, wetin we wan do? Wetin man go do? Na beg, beg person no go beg, because if But you are a man now. If you work with your power now. I fit work. Ah, which I be beg, beg with this your, the reason why I just dey here be say I want to know more about you. You understand? And you know say no be only me dey watch you. I'm a social media person. I think you understand. You get phone? Ah, I get one small phone wey you dey use, abi? No worry. So wetin carry you come here like this? Shey your family and your, you no get family, as you no get anybody wey fit help your life? Sir, na. Or that your work, make you take am go dey do stylist. At least if you go meet people wey dey do tailor, if you dey do stylist for there, go dey get that money more than wetin you dey get for here. Ah, sir, na story wey you no wan make I open. Which one I no wan make you open? Na him you wan make I open like this. We say no open, open am now. We are together now. That's why I come, na because of you. I say I go make video for you today, abi? Cameraman no tell you. I say I will make video for you today. I think you understand my point. Oya, I dey hear you. Omo, na touching story. Wetin happen gangan? Very long time ago, I was not in Nigeria. I'm not. You mean say you don travel out? I don travel. For Africa, abi? I don travel out. Na UK I been dey before. UK? Yeah. Na UK I been dey before. Before one or two happen for that place. Na for wait, wait, wait. Yes, sir. I dey come first. I dey very interested in this your matter. Abeg come, no vex. Cameraman, come like this. Because of me, what me, all those motor no pour water for my body. No vex o. Abeg, I dey interest of that matter. Yes, sir. You say na UK you dey before? Na UK I dey before. UK na there you dey. How many years you spend for UK? I spent close to like 6 years where I dey live fine. For UK? For UK, where I dey live fine. So wetin come make you come back Nigeria? Na woman wey dey there say, yeah, make person go there, go make family come house, wey we no know say na trouble I wan go carry come house, come give my people for Nigeria here. Na wetin cause am be that. Shey na for here you carry the woman go, abi na for UK, two of una meet? For UK I meet. Na white? Na whitey, na whitey. But based on say I no give am wetin she want on time, she come go file case for court say me, I dey beat am, I dey do am anyhow. You know now, person wey be say from Nigeria here go there, wey I never get leg. Na few years to wey I go use do my paper. Na im the matter sup. All my property, everything wey I get for there, na so they put leg say I no go carry anything come back. You, wetin and wetin you don achieve for UK before you come back? Or wetin you don achieve for this country before you come back? At least we wey dey for UK dey hustle, and you say you are living fine. Yeah. According to wetin you tell me, at least you go get good, what is it called? Good resources here. Abi no be so? You go get good resources wey be say go dey fetch you better money. You understand? Abi you no establish any business for Nigeria when you dey for UK? I be think say I get good resources. I be think say na people for Nigeria too, they be my family, they be my friends. When I dey UK, I dey always send money say make dem build house, make they open business wey be say I sabi. The person wey you give that money, how that person be to you? The person na like my close friend before I comot for Nigeria. You no get family for here? I get mama, but my papa don die. Like this now, my mama sef na one leg for heaven, one leg for earth, she dey like this. Na why I talk say make I come dey do this one, come dey survive. Say So now wetin dey try talk now be say all those your business wey dey for here, shey e no dey function well, abi dem no build the house for you at all? They no build anything, everything. Why you no tell your papa make he help you do am before your papa? Wetin kill your dad? Wetin kill, which year your papa? Abi your papa no dey alive? My papa don die before I go UK, before God bless me. And like 2 years after my papa die, I go UK. Say, okay, make I go struggle for But God don bless you like this. God bless me then, but now God, you get as bless me where I still dey see. We still dey see 5,000 every day. I still dey see am. My brother, no, no, no. This story dey somehow touching to me. You understand wetin I dey talk? You know say that God fit comot you for here and you go back to that UK. To go, you fit travel to any other country. I believe in my God now. You believe in your God, and you believe in this video. People can still help you. I believe. You go school? I go school. Wetin be your qualification for school? OND. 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 LASPOTECH. Na here I go. For Ikorodu? For Isolo. Isolo. Na here I go. Omo, omo, omo. So your schoolmate now go dey see you like this? Most of them dey see me. Like two of them dey stay for down here wey they dey see me, but them sef dey talk say they dey manage. So wetin become be your, like now, in the next 1 year, wetin be your plan for yourself? Abi na here you wan still dey? Because some dey for here na more than 1 month, and you know say how things be, all this thing na government work, and some people can get you arrested. Yeah. So it's very risk. You know say Nigeria no dey tolerate all these things. Yeah. I think you understand. Nigeria no dey tolerate all this. Maybe people dey just dey stay by rule because some, you know say this road na dey under project. Yeah. And so those people see you now, they can get you arrested. And from there now, that your mama wey no well, na you go dey find money for bail. I think you understand my point. They don challenge me before sef. Police, abi? Police don challenge me before say shey na government employ me. I sha dey beg them say make they abeg. They carry you go that day? They carry me go, but they drop me half road since I don beg say, okay. You no go do am again. What if they come dey come back now? They come still see you for there again, still get you arrested. See, let me tell you something. There is something they call endurance. I think all this thing wey you dey do is part of life endurance. You dey endure yourself. Say when there is life, there is hope. Even me wey I dey here today, I do a lot of things. That barber wey you dey do, I do barber. I do okada. I do agbero. From Ikorodu to Ojota, we dey go Maryland that time, that year. I dey do motor boy. You understand? If somebody call me that day, man, see interview me, I go still talk my challenge. I go still talk wetin my eye don see reach that extent. So nobody know tomorrow. Yes. I think you understand my point. But see, as it is now, I will try my own possible best. You understand? If na that barber shop or that tailor shop, I go help you dey get people wey be say you go go dey barb them, or I go help you find barber shop wey be say you go dey there dey work. You understand? And if anything come, if anybody need, anybody wey wan sew cloth or anybody wey need im personal barber, for my DM, for my comment section, they go drop am. Me, I go follow them up by myself. I think you understand my point. So all these things, you go fit get wetin, you go fit get full stop. See how the people are passing every time, they are giving you money, all this and all that. It's not for, to me o, it's not going well. As a young guy wey you be, wey be say you get your hand, your two hand to work, to hustle, to work for yourself. You understand? So that power now, na you go still take work for the work wey I go help you find. I think you understand my point. So you go fit comot for all this place wey motor come dey pass, dey come. Na my everyday prayer. You don marry? I never marry. I never marry for Naija, but I don marry for UK before. You okay? Don marry for UK before? I don marry. But you never marry for Nigeria. I never marry for Nigeria. No worry, God go do am for you. If you have that belief, if you go back, I give you this afternoon. But if I'm coming back now, I want to go and shoot video. If I'm coming back now, go and arrange all your clothes, bath and look good. You dey follow me dey go. Okay, sir. I think you understand my point. Okay, sir. So God don talk say na today you go leave this place, and you don leave this place be that. I think you understand my point. Even though I never get anything, I go wait for the comment section. People that will employ you, they go drop comment. I go follow this comment up. You understand? Beg people to share your video to go viral. Please help me share my video to go viral so I can see helper, so you guys too can see helper. May God help everybody. Amen. So guys, stay together. I dey always talk one thing: your joy will never be your problem. Wetin dey make you laugh, it will never make you cry. You understand? So you are not working yet. As far as concerned, me Oji Baba, I don dey involved for this issue. You are not working here. That barber and tailor, I go find people wey be say I go, oh yeah, me na me, even though just dey work with them. And my return video is going to be testimony for you. You understand? My return video, people, you will drop your phone number, go and I will buy phone for you, better phone. People go fit dey message you on WhatsApp. You go dey collect that cloth from my fans. You go dey sew for them. You go dey deliver for the 36 states for Nigeria. I think you understand my point. You are not working here again. You hear me, ba? You understand? No problem, no problem. Wetin be your name once again? My name na Kunle, sir. Kunle, no worry. So guys, stay together. I see myself Oji Baba, aka Nigeria Prank Man. So go try now. You understand? Go and wear your clothes and everything. You are leaving this place now. I'm going to location. Before I come back, you dress up. See that place, that village, that under that shade. Go and stay for there. That pocket, go throw away that pocket. Any money wey you make na your own today. Everything don cut off. So guys, stay together. I see myself Oji Baba. Your joy will never be your problem. So this guy is leaving this place, and my next video for this guy is going to be something good. It's going to be testimony for him. So guys, stay together. I need, you know, you wey dey sew cloth and everything. This is time for you to patronize. I saw this guy know how to sew cloth. You can patronize him as well. So guys, stay together. I see myself Oji Baba, aka Nigeria Prank Man. I'm begging everybody wey watch the video, drop your comment, your opinion, the help wey you fit help, drop am for the comment section for the next video, and I will follow it up by myself. And I promise everybody, this boy life is going to be something good. Him himself is going to give testimony to God himself. So guys, stay together. I see myself. Make sure you share this video. See motor, okada sef don even spoil now. I wan go help the okada man. Na the guy sef wan even help the okada man. If say this guy no dey work for here, I wan take help this okada man. But it's not working here again. Maybe they will go employ person wey go dey help them dey carry okada for inside this big water like this. You see them, cameraman? You don see them? You dey zoom them, abi? You see how it's working for there. So guys, stay together. I see myself Oji Baba, aka Nigeria Prank Man, as you all know. So guys, your joy will never be your problem. Share this video and don't forget to drop your comments once again. Thanks for watching, everyone. God bless you all.